Hello guys, hello guys, welcome back to my channel. Aji bi ekdum khushi ase, ki ase koile tu moi aji bacha, moi la chokra school te rakhibo karne loi jaise. Tate prai moi laga subscriber ekjon log paise, eman bhal manu log paise. Tai ami ke dekhi kene eman khushi hua pra na, eman khushi hua pra moi aji tu mukbang kuribo koi kene moi mangso bi eman di kene ase, sabi tu. Leg piece. Etu khushi pra tai la nam pra mukbang, aji tu tai la nam pra mukbang kuribo koi kena mangso kini kene dishe. Aro tai ke bi eman thanks, aro tai la nam nokoibi koishe, etu pra nokoi dibo, bia napabi. Aro aji tu tai la nam pra eman khushi pra mukbang kuribole ase de. Cho, oi, leg piece oi, murgi oi. Aya, eman bhal. Moi khushi pa la jaga kini kene dishe de. Bishi thanks di ase de, sathini. Cho, cho, age jolai dibo de. Jolai kena paka kena khabo. Cho, wah, jolaishe de. Jolaishe, etia tu bhal pra jolai dishe. Cho, etia tu cook start kuri de, cho. So, enika ase de, tomato aro piyaj enika halibo, aro etu fry kurishe. Etu bi fry kura ase. Enika fry kuri kena, fry kura piche kena, enika mangso fry kura piche te, aro etu piyaj to nohoi. Tomato aro piyaj fry kuribo de. Wow. Wow, kiman bhal na, eman bhal hoise na. Wah, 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 wah. Mangso fry kuri loise. Hoise, etia tu piyaj fry kuribo de. Piyaj paka piche te na tomato halibo. So, piyaj fry kurishe. Piyaj tu ena fry kurishe de. Moi la plate ase de, aji tu, wah, enika khabole ase de, cho. Okay guys, cho, etia tu khabole ahishe. Cho, ready hoishe de, aji la sabji tu. Banda kopi aro dal. Dal ase de, cho. Cho, let's start. Ooh. Ooh. Wah. Aji la sabji tu sabi. First bite. Aji tu khabo dia. Tasty. Eman dangor dangor. Sabji eman taste ase de. Mi ni nas le han. Sabji. Etu tu bacha de. Sob khabo napare hoise. Bia napabi. Hardi. Okay guys, aji tu bishi khai dishe, bishi bhal para khai dishe. Etu para apni khan bi sai kena khushi paile like kuri dibi aro subscribe kuri dibi de. Aro bia hoile bi, bhal hoile bi comments dibi, eku nohoi. Aro kile mane moi hodai video upload kuribo napare, anibo napare, kile mane moi gao bi manu nishina bhal nai na. Saile tu iman bemar nathaka manu nishina he dikhe, hoile bi moi la gao bitor te eku lobole jaga bi nai. Etu para hodai moi mon dukh kuri kena hodai bohi thake. Etu para na kile ketiaba moi gao bhal hua time te na, bhal hua time te ahi thakibo. Etu para ami karne prarthana kuri dibi aro napahori kena ami ke support kuri thakibi. Hodai anibo naparile bi alchi nokuri kena support kuri thakibi de cho. Aro next mukbang te log kuribo de cho. Bye.